Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Tipra Motha theke Bharatiya Janata Party samil howa nobagatoder janai hajar hajar swagatom. Swagatom, swagatom. Tipra Motha theke Bharatiya Janata Party samil howa nobagatoder janai hajar hajar swagatom. Tripura মথা ছেড়ে বিজেপিতে যোগদান করেছে। আজকে 49 ছামন মণ্ডলের 16 নং বুথে ত্রিপুরা মথা থেকে, অর্থাৎ গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের মোহ ছেড়ে আমাদের বিজেপি পার্টিতে টোটাল 13 পরিবারের 26 জন ভোটার যোগদান করেছেন ভারতীয় জনতা পার্টিতে। তো প্রথমে আমি আপনাদের মাধ্যমে ওনাদেরকে অভিনন্দন, কারণ বিজেপি সরকারের যে উন্নয়নমূলক কাজ চলছে তার উপরে ওনারা খুব আপ্লুত। তাই ওনারা চিরতরে ত্রিপুরা মথাকে ছেড়ে ভারতীয় জনতা পার্টিতে এসেছেন। এই বলে আমি ওনাদেরকেও ধন্যবাদ, আপনাদেরকেও ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের মিটিংটাকে কাভারেজ দেওয়ার জন্য। Karon to agi chwng Tripura Motha khaikha, chini Tripura Motha khaimani tabuk Tripura Motha nimol wngnai o jaga. Mane, hingkai bongni Tripura Mothani karjokari to khaimiya borok, karjokari bagi khainaiba kunu kwrwi bongni. Aboni bagwino chwng tabuk jotono chwng bujilaiwi chwng businai kusung kusung tongsinai, BJP khaiya khe chini tei upai kwrwi, bai upai kwrwi, chwng kam kai tongmano nango, kwrwi borok. Tang khai si cha khai si chwng kam khai ba. Chwng tai abo kwrwi kha, chini poribortono tei borok phainai, chwng je tabuk phaimani 11, chwng 12 poribar. Next tei borok phainai, 13 poribar. 13 poribar ni, 13 poribar.